بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم اجعلنا ممن يستمع القول فيتبع أحسنه. اللهم اجعلنا من أهل الجنة. اللهم اجعل هذه الأمهات أمهات المؤمنين. Ya Allah, hinanga in manga ina' iban manga babai nag-attend sa seminar ini, lamud mu sa manga tau sin surga', sin surga' mu, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Dihili sila sa pag-agama, ama buntul. In topic natu', in agama mas priority sa pagkaun. Yan in topic natu'. In pagkaun natu', di' kitaniyu mabaya' kumaun sa kiyalamuran sin malumi. Di' kitaniyu mabaya' kumaun sa kiyalamuran sin batu. Malimpyu in pagkaun natu', ka iyugasan natu', ampa lutuun natu'. Yan in pagkaun. Ya. Mayta' yadtu, mabuga' kitaniyu sa magsakitin. Ya. In pag-agama, subra pa duun. Subra pa duun in pag-ayuput mu sa pag-agama. Pasal in barana masira, tubtub dunya lang. Magsakit in baran mu, pagkamatay mu, nalawa na. Malaingkan umagsakit in agama mu, tumagna' in sakit niya sa pagsud mu pa kuburan sambil pa naraka'. Hangkan na, in topic natu' bihaun, mas priority sin mu'min in agama niya dayn sa pagkaun niya. Ya. Biya' yadtu in mu'min, Muslim. Malaingkan bukun Muslim, munapik, 50-50 in pag-agama niya, na makita' natu' in ilabi niya in pagkaun dayn sa pag-agama. Ya. Ikan kuwa. Di' makanjari ha tau babai iban usug in isi-isiun niya, maluhay sa simud niya in, marayaw riya sabi awn tau sin naraka'. La, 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 la. Mahunit. Ita. In Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam tiyawag niya in anak sin right hand niya. Pasal in manga ulama sa timpu sin Nabi Muhammad, anak hi Umar, si Abdullah, iban anak hi Abbas, amaun niya. Yan in manga ulama. Pagpangasubuhan sin Nabi Muhammad, sin manga tau sa Madina, sa hukuman sin agama Islam. Bukun katan manga sahaba, ulama, di', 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 di'. In pinakamaingat sa timpu sin Rasul, pagpangasubuhan niya sa agama, iban manga sahaba, si Abdullah, si Abdullah yan, anak sin right hand niya. Si Umar ibn Khattab. Ya. Si Umar ibn Khattab, naasawa sin Nabi Muhammad, in anak niya babai. Abituanan. Ya, in pangan sin yan, anak hi Umar yan abituanan, na ini pasawa sin Nabi Muhammad, si Hafsa. Si Hafsa. Si Umar na isab, si Abu Bakar na isab, number one na right hand sin Nabi Muhammad, piyasawa niya na isab in Nabi Muhammad sa anak niya bugyang. Bukun na siya bugyang, ka way pa nabalig. Way pa nabalig, 7 years pa ini patiyaun niya na kay Muhammad. Allahu Akbar. Tiyaun na sila pa Nabi Muhammad. Malaingkan way pa kiyawa' sin Nabi Muhammad. Ya. Kagana-gana makanat na isab in Nabi Muhammad, nag-asawa sa wala pa nabalig. Baysan laung nila. Amu ini kuwan sin manga laung nila, baysan nila. Maski way pa nabalik in asawa niya. Di'. Gitiyaun ni Nabi Muhammad kani Aisha, 7 years in umul niya. Way niya pa kiyawa'. Piyalaggu' niya na madtu pa Nabi Muhammad. Ya. Amuna yan, in meaning niya, makanjari in babai usug, migyusubul na mangasawa sa bata'-bata'. Tiyaunun sila, malaingkan di' pa. Di' niya pakawaun. Hati niya pangkuwan lang, panigurado lang. Basi pagbugyang niya, mataud in magkuwan na, laung niya pagtiyaun, okay na, hati niya kiyaukutan na. Way na laung niya. Kaya, yadtu hinang sin Nabi Muhammad kani Aisha. Kiyawa' sin Nabi Muhammad hi Aisha, in umul niya 12 years na o 11 years. Palidun na isab kiyawa' sin manga ulama in babai, awn yan babai mabugyang, 10 years pa 11 years. Malaingkan in kasagaran na 15, 14. Malaingkan awn babai biya' yadtu, 10 years bugyang na siya. Okay? Yeah. Tiyawag sin Nabi Muhammad hi Umar, hi Abdullah, anak hi Umar. Hi Abdullah, anak hi Umar. Laung niya, Umar, amu na ini in dalil natu' sa mas priority in agama kaysa pagkaun. Umar laung niya, Abdullah, in agama laung niya, laung sin Nabi Muhammad sa kani Abdullah, لحمك ودمك. Amu na yan in unud mu iban dugu' mu. Amu na yan in unud, hati niya sapu mu iban dugu' mu. Unu in meaning niya? Way sapu sin manusiya' iban way dugu', unu maunu? Patay. Manusiya' way dugu' niya, patay. Kalansang pa, ka way unud. Ay mana, kalansang. Na, kalansay. Plus way pa dugu'. Unu, mabuhi'? Patay, ah. In meaning niya duun, pamaili aturun natu', in manusiya' usug iban babai, way agama niya, miyatay. Miyatay. Amura kuman di' maputus, pasal naghibal pa. Malaingkan duun sa Allah, miyatay. Turan niyu kunu' tau sin manga lutaw, ah. Allahu Akbar. Agama Islam, ah. Umar, Abdullah, in agama mu yan, unud mu iban dugu' mu. Kita' niyu in kabugat sin agama, unud iban. Biya' yadtu in inisampul sin Nabi Muhammad sa agama. Balikan ku, ah. In manusiya' apabila wayruun unud niya plus way dugu', patay. Allahu Akbar. Miyatay. Ikari, ikuan natu'. In meaning niya, in manusiya' way agama, di' magsambahayang, di' mangannug sa lecture, di' niya hatiun in agama niya, lutaw. Allahu Akbar. Hangkan na laung sin Rasulullah, kamu, manga ummat ku, na pagpi kamu sa amu ini biya' kasama, hati niya biya' bagay. Kana-kana laung sin Rasul, mabagay niyu lutaw. Na mahinang na isab kamu lutaw. Okay, okay, ha? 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 Laung sin Rasul, pagpi kamu sa bagay niyu. Pasal laung sin Rasul, in pagbagay, in bagay marayaw laung sin Rasulullah na biya' perfume, biya' simud kaw sa nagtitinda sa perfume. Unu in maytabu kaymu, sumud kaw sa nagtinda sa perfume? Tulu. Tulu in maytabu sa manusiya' simud sa nagtitinda sa perfume. One, dihilan siya sin nagtinda sa perfume. Allahu Akbar. Laung niya sample. Oh. Two, mami. Mami siya. Three, way sin. Kuriput in tagdapu sa amu ini tindahan yaun, di' mangdihil. Unu in three makawa' mu? Makahamut kaw sa hamut. Meaning niya, way na lugi mu. Way na lugi mu. Ha? Apabila makapagbagay kaw sa marayaw, way na lugi mu. Mayta' tuud makawa' mu. Dihilan kaniya manga nasihat. Allahu Akbar, ha? Awn niya tu na isab, na amu ini mamikaw sa manga kitab niya. Atawa ustad, dihil aku sa kuwan, unu ba ini nasihat. Ya. Ika number three, na magad na kaw hadja, magdungug kaw sa amu ini manga, aturun mi manga hibal niya, iban amu ini manga bichara niya, makakawa' na kaw sa karayawan. Yan in pagbagay sa, na mika in babai ka in bagay niya, marites, pag-uwi' niya ha babay, magmarites na isab yaun. Allahu Akbar. So, upama na isab in bagay mu mangi', na duwa in mausaha mu. Pasal laung sin Rasul, in bagay ha mangi', na biya' da isab amu ini tindahan, maghinang sa manga anglit, manga utak, amu ini magsasala-sala yaun na. Sumud ka madtu, duwa in mapala mu. One, kapiksikan sin kalayu' in bagyu mu, unu in mahitabo'? Sunug. Two, di' na kapiksikan in bagyu mu, di' na masunug, malaingkan makahamut kaw sa dugaing in hamut niya. Biya' laung niya dugaing. Biya' yadtu in sampul sin magbagay kaw sa bukun marayaw. Kaya, balik-balikan ku, ha. In pag-ayad sin kada isa katu'taniyu sa pag-agama niya. Labi pa ha pag-ayad niya sa pagkaun. Allahu Akbar. In manusiya' na laung ta ini, laung ni manga tau, disinti, sosyal ang manga tau, apabila magkaun, mangugas, bukun pa yadtu ini ikaun niya. Awn pa? Suru. Mayta' yadtu? Panghali niya sa amu ini makakaun sa. Basi awn duun manga malumi sa lima niya. Hati niya mahal didtu sa bakasuran sin. Na laung sin Rasul, in agama mu, sobra pa duun ikahali mu. دينك ولحمك, laung sin Rasulullah. In agama mu, amuna yan in unud mu iban. Biya' diin in panghali kaniya, na laung sin Rasul kaniya Abdullah, خذها, kawaun mu in agama mu sa tau mabuntul. خذها عن الذين استقاموا. In pagkawa' mu sa agama mu, laung sin Rasulullah, pi'un mu in kawaan mu kaniya, amu ini tau mabuntul. Allahu Akbar. Way in yan sin Rasul, ipi'un mu in pagkawaun mu sa agama subay pungutun. Ada, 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 ada. Subay mabuntul, laung sin Rasul. Allahu Akbar. Kaniya, hati niya, mabuntul in manusiya', mabuntul in pagpaguwa' niya, mabuntul in pag-agama niya. Duun mu kawaun in agama. ولا تأخذوها. Ayaw niyu kawaa, laung sin Rasul, in agama duun sa bingkuk. Ulama bingkuk, ustad bingkuk, ayaw, laung sin Rasul. Ayaw kawaa duun in agama mu. Yan in nasihat sin Rasul, si ginasihatan niya, si Abdullah bin Umar, anak sin right hand niya. Ya. Ha? Kawaun in agama sa tau mabuntul. Di' mu kaingatan sa ini, kuwan, hangkan di' kitaniyu mag-us-us. Ya, sambil di' natu' ma-check sa marayaw in agama niya. Hangkan na, in bunnal niya, mataud in mag-request kāku' maghindu' katu', magtabang maghindu' ri. Ayaw pa, i-check pa muna in amu ini manga background niya ini, pag-agama niya ini. Mataud. Makita niya in mataud kitaniyu, na mataud ganahan Mag-apply, mag-indu, laung ku, di, aturun pa, unu kaw yan, unu in laku tawa sin pag-agama mu yan. Pasal di' ku kabayaan in makarihil siya sa pag-agama, bukun mabuntul. Allahu Akbar. Di' pwede. Kaya, mabanus. Mabanus. Na laung ku, okay na lang. Maskin way na magtabang. Ha, kay muna niya basa ba ini Ahad ini, kulatadu aku. Pag-ubus ala, unu ba yan, alas 5, alas 6 na sa pos magrib, duun na isab sa manga kausugan. Hamil pa isa. Laung ku, sige na lang, basta importante, na in kakumputan sin manga tau, amu ini agama, mabuntul. Allahu Akbar, ha? Pasal, aku ra isab i-demanda niyu sa adlaw kiyamat. Kiyakumputan namu' yadtu, laung niya ka, nag-lecture kamu, laung niya, duun da laung niya si ustadz. Allahu Akbar. Maskin kitaniyu sa adlaw kiyamat, apabila awn mapag-agama niyu laung sin Allah kimugdan, na isusun niyu kāku'. Ya Allah, okay na, tabukun namu' na in nakasala kami, malaingkan in sala ni Ustadz Muslimin, double-double mu. Biya' hāti duwaa niyu. Pasal in lasa niyu kāku' ri, bukun na biya' lasa niyu sa adlaw kiyamat didtu. Malawa' na. Sawpama nakahindu' aku kaniyu kiyakumputan niyu wala' kimugdan, na laung sin Allah, wayruun, way pahala'. Mapanis kamu. Mayta' amu na ini paghindu' ni Ustadz Muslimin kamu, way kimugdan, laung sin Allah wala' kimugdan. Na magduwaa kamu, ya Allah, in panis namu' 10, in kaniya 100. Uyan hadja in katindugan sin manga imam, manga ustadz maghindu' sa wala' kimugdan. Di' sila makakaya maghindu'. Di' sila makakaya maghindu' sa laung niya, okay na yan. Paghinang na kamu. Pasal siya managut sa, in kamu malibri kamu. Malibri. Way panghati namu', ya Allah. Panghati namu', amu in tribunal. Pasal ustadz, ulama. Allahu Akbar. Amura kuman, na isab, in makakustum kaniyu. Mayta' laung niya naghindu' kaniyu duun sa Davao. Isa-isa niya ra. Mayta' way kamu nangasubu sa dugay. Amura tuud na isab, duun na isab kamu biya' makuan sin abogado sa adlaw kiyamat. Mayta' laung sin Allah nag-punch kamu kaniya. Way kamu nangasubu sa dugay nga manga ustadz, unu ba yadtu, kurek atawa bukun kurek? Allahu Akbar. Mayta' nagpatuyang na kamu duun laung sin Allah. Mabanu sa manga ulama kapasubuan niyu. Allahu Akbar. Ha? Hangkan na, bawal tuud sa agama Islam in mag-idol. Di', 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 di'. May idol ku si Shafi'i, idol ku si, bayar. Allahu Akbar. Asubu kaw, dungug kaw. Ha? Awn kaingatan mu amigyu, ustadz, malawm in panghati, ustadz, in pag-agama ku ini atura ku na kurekta. Allahu Akbar. Ha? Di' kitaniyu humundung. Allahu Akbar. Ha? Di' pwede mag-idol, di'. Di' pwede. Amura ku may pagtabang-tabangan natu', biya' kāku', natabangan ta kamu, sa' di' kamu kahinduan sin bingkuk. Maskin siya maghindu' ri na kailangan lumabay sa check-up, biya' doktor. Unu ba yan? Unu in ilmu' mu ini paghindu' mu? Kaya, kami kapatakan na hadja, na biya' yadtu na. Makakaun kita sa unu ba yan, amu ini, biya' bugas, naglamugay sa batu. NFA. Pagtug namu' kaniya mabahu'. Kaya, laung sin Rasulullah, in agama mu yan, Abdullah, dugu' mu iban unud mu. Subay kawaun mu sa tau mabuntul. Ayaw mu kawaa in agama yan sa tau bingkuk. Tuud biya' na. Mataud na manga ustadz, manga ulama maghindu', in anak niya seksi. Bingkuk. Allahu Akbar. Amu di' sa bingkuk. Mataud na manga ustadz, manga ulama, na naghindu' nagsisigap. Wah. Bingkuk. Allahu Akbar. Kailangan jagahan natu', ha. Okay, ha. Yan in agama natu'. Okay. In question, hisiyu in pinakamarayaw in pag-agama niya ha babaw sin dunya? Hisiyu? Ay, question. Pasal kailangan, sawpama awn kaingatan natu' pinakamarayaw hipag-agama niya, kailangan in kitaniyu, duun kitaniyu mag-copy. Supaya for sure. Kaya, nakawa' niyu, ah. Lawagun natu' muna hisiyu in pinakamarayaw in pag-agama niya ha babaw sin dunya. Sawpama kaingatan natu' na, lawagun natu' in pamalabay, sa' duun kitaniyu makasunud. Allahu Akbar. Bali muttafaq. Sambil in kitaniyu, kada kitaniyu magsambahayang, ini bayta' natu', in sila in pinakamarayaw hipag-agama. Mismu ikaw. اهدنا الصراط. Ya Allah, palabaya aku ha pag-agama mabuntul. Na laung sin Allah, in pinakamabuntul in pag-agama niya, in pag-agama sa dunya tungga klase. Pag-agama masawa, mabuntul. Pag-agama bingkuk. Pag-agama bingkuk na bingkuk. Kaya, double bingkuk niya. Yan laung sin Allah. Awn pag-agama sa dunya, malanu'. Awn pag-agama sa dunya, bingkuk. Awn pag-agama sa dunya, bingkuk na bingkuk. Na biya' kita kahantang ha lawm sin pagsambahayang, iyasubu kita sin Allah, hawnu ka mabaya'? Huli sambung natu'. صراط الذين أنعمت. Ya Allah, in duun kami palabaya sa pag-agama sin manga tau a kiyalasahan mu. Allahu Akbar. Hisiyu in kiyalasahan sin Allah? Ha. In tafsir niya yan, Nabi Muhammad iban manga solid. Solid in panghati sin Muslim, subangan iban sadlupan, in pinakamarayaw hipag-agama niya, Nabi Muhammad iban. Amu ini first a diyatungan sin agama. Allahu Akbar. Hangkan laung sin Rasulullah, خير القرون قرني. Way na laung sin Rasulullah lumabi in pag-agama niya dayaw niya sa timpu ku. Ha. ثم الذين يلونهم. Mahuli laung sin Allah, miyatay na aku, way na pinakamarayaw pag-agama niya tabi' na manga sahaba ku. ثم الذين يلونهم. Way na isab pinakamarayaw in pag-agama niya ha ulihan sin manga sahaba, ya tabi' na amu in simunud sa manga sahaba, laung niya tabi'in. Kaya, tabi'in. Way na pinakamarayaw. Hati niya Nabi Muhammad, sahaba. Sumunud sa sahaba, amu in simunud sa manga sahaba. Pasal in kitaniyu, tabi'ut tabi'it tabi'it, hati niya, yari na kitaniyu sa buli. In beginning atawa ka matabi'i, amu ini nakasunud sa manga sahaba. Pagkamatay sin manga sahaba, sila mismu in. Meaning niya, nakita' nila in manga sahaba. In tawag duun, tabi'in. In sahaba, nakita' nila in Rasul. Yan in meaning sin sahaba. Sahaba, amu in miyamagad pa Nabi Muhammad, nakita' sin duwa mata nila in Nabi Muhammad, in tawag duun, sahabat. Okay, okay, ah. Na, miyatay na in Nabi Muhammad. In simunud, in nakita' niya lang sahaba. Wala' nakakita' sa Nabi Muhammad. In tawag duun, tabi'in. Tabi'in. Miyamagad sa agama Islam, malaingkan wala' nila kitain. In tawag duun, biya' da isab katu'. Miyamagad kitaniyu sa agama sin Nabi Muhammad, Qur'an iban hadis, malaingkan maskin hangutu da sahaba, uy, datu, labi da Nabi Muhammad wala'. In tawag katu'taniyu unu? Tabi'in. Meaning sin tabi'in, miyamagad. Okay, ha? Yeah. Na. Hangkan na mismu Nabi Muhammad in namayta', ha ulihan sin pagkamatay ku iban pagkamatay sin sahabat ku, makita' niyu na in hiluhala' pag-agama. Hadis. إنه من يعش منكم بعدي فسيرى اختلافا كثيرا. Sabunnal-bunnal laung sin Nabi Muhammad, kasiyu pa kaniyu in humaba' in umul niya. Ka umabut pa in umul niya ha ulihan sin kamatay sin manga sahaba. Kitaniyu, yadtu. فسيرى اختلافا كثيرا. Mismu namayta' in Nabi Muhammad. Makita' niyu in amu ini pag-agama, di' na magsulut. Allahu Akbar. Makita' niyu in ginis-ginis na grupu. In kaagad na grupu, in da'wa niya siya in kimugdan. Yan nakabayta' sin Nabi Muhammad, subay pa siya miyatay. Unu ba, way dimatung bihaun? Wala' dimatung in bichara sin Nabi Muhammad. Yari na in ginisan sin grupu. Ubus in bichara sin nakura' niya, kami ba in miyamagad pa? Bali, in mayta' sa subil yan na wayruun kapital niya. Malingug na. Hawnu na kita magad ini? Purus Qur'an. In yadtu Qur'an, in ini Qur'an, in ini Qur'an da isab. Ubus purus magsambahayang. Purus awn pungut. Purus nagkupya. Hawnu na kita? Ha? Na, ikaw way kapital mu, malawa' ka tuud ha Pasig. In agarun mu, na duun sa amu ini, kaagarun in napsu mu. Duun na aku laung niya, pasal medyo kiyaagaran in napsu ku. Ya, hangkan na, balikan ku. Kailangan tuud sa bihaun ang manga Muslim anabuhi, in aturun nila in siyu in pinaka-the best in pag-agama. Na, ito kailangan ingatun. Ay, baraakal manusiya', duun siya kumawa sa, sumingud sa pag-agama. Pasal, malimpyu. Clear na malimpyu. Karupangan, in kaingatan mu in, biya' tubig malumi, na laung duun na lang. Kapakay ini akal mu. Allahu Akbar. Kaya, bali bihaun. Na solid kitaniyu, nag-ittipak kitaniyu, na hambuuk kitaniyu, sa wayruun pinaka-the best in pagdā niya sa agama, ya sa tabiya' na manga sahabat sin Rasul sallam. Muhammad, Abu Bakar, Umar, Usman, Ali, Abi Hurairah, Abdullah, Abdullah duwa. Yan in panga, hati niya biya' pinakamalisin in pagdā niya pa agama. Okay, okay. Dugaing ta in duun, kiyalamuran na nalasun. Kiyalamuran? Na tiyap-tiyap makakaun ka sa lasun, unu in maytabu kaymu? Malipung. Hangkan in manga manusiya' bihaun na mataud nalipung. Pasal nakakaun sa lasun. Allahu Akbar. Ito na niya. Kada grupo, di' niya iparaug. Kami ba laung in insakto. Nalipung. Ito na niya. Awn san manga silingan niyu, manga dugaing nga grupo. Ito siling. Allahu Akbar. In pangatud niya sa iban niya nag-agama, wala' kimugdan. Sambil bihaun, aturan niyu, in tawag katutan niyu, Wahabi. Tiyap-tiyap laung niya magdungug sa lecture in Muslim yan, Wahabi. Kaya, in niyat nila sa manga Wahabi, amu ini manglang sa manga ayaw sa pakuburan, manglang sa manga magkutika, manglang sa amu ini manga mahulug hikasa. Biya' ini meaning niya, ayaw kaw lumanggil man, laung niya, kapasal madisgrasya ka, nahulug hikasa. Na laung sin amu ini Imam Wahabi, bukun biya' yadtu. Way labut sin kasa sa pagpanaw mu yan. In katan-katan sukud natu' naubus na. Bukun kasa. Kaya, yan in tawag nila katu'. Wahabi laung niya. Allahu Akbar, ha? Wahabi. Oh, In Wahhab yan Muhammad, in pangan niya si Muhammad bin Abdul Wahhab. Bali, pasal nalipung na sila, na awn na isab si Wahhabi pangan niya Abdul Wahhab, sindikato style niya, duun nagul ha dugaing ha manga hula' sin Arab. Bali, pinapaglamugay. In ulama yan, si Muhammad in pangan niya, Muhammad bin Abdul Wahhab, amuna yan in naka-liberate sa Saudi, ka in Saudi tagna' shirik. In Saudi yan shirik. Allah, magpangayu' sa pa kuburan sin Nabi Muhammad. In manga batu sapu-sapuun nila, in manga batu duun sa Jabalun Nur, awn duun manga batu, pagsiyumun nila. Allahu Akbar. Gimuwa' si Muhammad bin Abdul Wahhab ulama, in amu ini dakula' pamilya sa Saudi, Saud. In hinang sin ulama ini, simuk pa pamilya Saud. Siyupultahan sin pamilya Saud. Pagda'wa kaw. Yari kami ha taykud mu. Naubus nakapagbakwit in manga ulama. Amu ini simupult sa magpangayu' sa pa kuburan, magpangayu' sa manga jin, nakapaguy, yari na sa Turkey, yan nakapaguy. Ka, bali amu na ini naghinang-hinang sa manga bichara, in Saudi, Wahhabi. Tumtuman niyu, ah. Yan in history niya. Kaya, pasal mayta' yadtu, nalawa' in kanila tindug ha pwede mangayu' sa pa kuburan. Magsirik, pwede mag-alamat, pwede mag... Allahu Akbar. Amu na ini kiyarugalan nila. Na sambil bihaun, in tuhuman nila, ini palabay nila sa manga civilian, in Saudi, iban manga ulama sa Saudi, Wahhabi. Ya, masubay, hangkan subay amu ini masawa in paghati natu' sa agama natu'. Ka amu ini biya' bingkuk yadtu, kana-kana in pangatud mu, pasal nakainum na kaw sa lasun, amu yadtu in mabuntul, di' ba kabingkuk? Kita' niyu, ah. Aturan niyu ba in manga silingan niyu nakainum sa lasun? Allahu Akbar, ah. Na di' da isab makainu-inu, pasal namayta' in Nabi Muhammad, dumatung sa akhirul zaman, kita' niyu. Dumatung sa akhirul zaman. In agama niya, in pangatud sin tau, bingkuk. In manga imbintu agama, mabuntul. Dumatung tuud laung sin Rasul. Di' pa malarak in dunya. Ya sa tabiya' dumatung biyaan. In agama mabuntul, way kimugdan. In agama bingkuk, kimugdan. Dumatung tuud laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Di' malarak in dunya, tabiya' na, dumatung in biya' na situation. Allahu Akbar. Na laung sin manga sahaba, "Ya Rasulullah, na biya' dayn na kami, ha yan na timpu apabila kaabutan sin umul namu'. Unu in hinangun namu', ya Rasulullah, apabila humaba' in umul namu', na dumatung kami sa biya' na situation." Pakid, pakid, pa harapan, pa taykud, mangublit. Kami in kimugdan, kami in kimugdan. Mag-unu na kami, ya Rasulullah? Na laung sin Rasul, ingata niyu lang in pag-agama ku, iban pag-agama sin manga sahaba ku, amu na ini kumputi niyu. Bukun na hadja laung sin Rasul kumputan ka, kutkutun. Mayta' ini biya' tu sin Rasul, bukun na hadja kumputan ka, unu in meaning niya? In meaning niya, alanganin lang, karibu lang ibutang sa lima mu, makabugit mu. Makabugit mu, apabila magad ka sa Nabi mu, laung na terrorist. Makabugit mu na. Hangkan laung sin Rasul, kutkutun. Allahu Akbar. Sambil nakabayta' pa in Nabi Muhammad, "Siyu in di' maputas sa agama ku, sa yan na situation na timpu, dihilan sin Allah sa pahala, kayman na sahaba." Kayman na? In meaning niya, kayman na Abu Bakar, kayman na Khadijah, kayman na Aisha. Unu kabiya' na pahala? Unu na isab in makawa' natu' duun? Sobra na in kahiluhala sin pag... Kari magdihil in Nabi Muhammad sa pahala, sa biya' ti kalag ku. Umigyo, awn pa kasannyangan sin pag-agama. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Hangkan laung sin Nabi Muhammad, di' pa malarak in dunya, yatabiya' na maytabu sa ummat ku in biya' naytabu kāku' sa Makkah. Unu in naytabu pa Nabi Muhammad sa Makkah? Piyagtilu, piyagbutangan basura in bāy niya. Umadtu sa masjid, pagbutangan sin manga tunuk in labayan niya pasal sin bunsi' sin tau kaniya. Di' pa malarak in dunya laung sin Rasul, yatabiya' na maytabu sa ummat ku in biya' yan. Allahu Akbar. In meaning niya, medyo-medyo coming na. Kaya, in nag-agama sa mabuntul, karugalan. In nag-agama sa bingkuk, maulana. Allahu Akbar. Tumtuman niyu, ah. Nagsusuk, nagsusuk na in katan-katan kaytabu katu' dunya, nakabayta' si Nabi Muhammad. Nakabayta'. Aturan ni laung sin Nabi Muhammad, sa timpu niya, buhi' pa siya. Dumatung laung sin Rasul in babai yan nagbabagi o nagborlis. Way pa babai sa timpu yan na nagborlis, way pa. Nagnindiya katan. Malayngkan katan ini bayta', dumatung laung sin Rasul sa akhir zaman in manga babai yan nagbabagi, malayngkan borlis. Yari na. In siyawban lang, duru. Bikini, nagpapanaw. Allahu Akbar. Nagbabagi, oh. Borlis. Awn na isab yan babai nagbagi, harapan niya, aw close, taykud niya. Unu in tawag duun yan? Allahu Akbar. Allah. Awn na isab yan style sin manga fashion sin manga babai, aturun mu close katan. Malayngkan umika, manaw na, naukab na katan. Allahu Akbar. Way pa dimatung in bichara sin Nabi Muhammad. Allahu Akbar. In Nabi Muhammad di' magbichara, bukun order sin. لا ينطق عن الهوى إن هو وحي يوحى. Di' maukab in simud sin Nabi Muhammad, yatabiya' na order sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukun biya' katu' tani maukab sin, amu ini marites, di', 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 di'. In Nabi Muhammad di' magmarites, di'. Di' magmarites in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kaya, hangkan yadtu Nabi Muhammad, hambuuk adlaw, piyun niya in manga sahaba niya, taghara imuyum. Imuyum. Laung sin Nabi Muhammad, manga sahaba ku, way kamu nangasubu mayta' nauyum aku, sung aku magkatawa. Ya Rasulullah, mayta' yadtu sung kaw magkatawa? Laung sin Rasul, kita' ku in amu ini manga manusiya' umatu magdiscuss pa Allah. Katindi sin manusiya' ka atuan na magdiscuss in. Laung sin manga sahaba biya' diin. Laung sin Nabi Muhammad, in Allah tawagun niya in kiraman, nagsusulat siya. Hinang natu', dayn sa kabugyang mu sambil kamatay mu, nag-record. Basahun na sin Allah, "Hoy, nahinang mu ini 1975, ha? 1980, 1990, nahinang mu?" Laung niya, "Ya Allah, wala'." Ayaw mu kagari si kiraman. Di' ba, ikaw da isab in namayta' sa di' kaw manglaung, mabuntul kaw. Please, ya Allah, ayaw mu kagari in kagarun mu. Bichara ku. Pasal aku in naghinang. Allahu Akbar. Di' niya kagarun siya. Hangkan tu nauyum in Nabi Muhammad. Na laung sin Allah, pasal malasa aku kaymu, huun. Di' na kaagarun in sulati, kiraman. Laung niya, di' na. In kaagarun ku na bichara mu. Malayngkan laung sin Allah, in simud mu yan putingan, tambulan. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد. Malayngkan laung sin Allah, cipher. Pasal putingan in simud mu yan. Di' ta na, di' ku na ipilit kaymu isulat in kiraman. Daakun na sin Allah in lima. Manga magbichara. Mag-second demotion in siki. Laung sin lima, pamausug, aku ba laung niya ini kumput niya sa babai sa 2010. Laung sin siki, "Ya Allah, aku saksi' ka, aku miyanaw." Allahu Akbar. Laung sin lima, "Ya Allah, 1985, aku ba ini kurakut niya atawa ini panakaw niya?" Laung sin siki, "Huun, ya Allah." Pag-ubus yadtu, na laung sin Allah, "Iyagad ku na in kabayaan mu, in agarun mu. Ikaw. Na nagbichara na kaw, na biya' rin na kaw. Ku na iyagad record, kiraman. Ikaw na in namichara." Ampa kawaun sin manusiya' in lima niya, agas-agasan niya, "Dupang kaw laung niya. Mayta' kaw ini, ikaw na mismu in, amu ini nagsaksi'. Dupang kaw ini." Sumambung in lima, unu in sambung niya, sa Qur'an na. Laung niya, "أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء." Way mahinang ta pare. Allah. Pasal, diya kaku' sin napapanjari kaku' magbichara. Ya, way lintas. Way lintas. Allahu Akbar. Magbichara in lima iban. Allahu Akbar. Unu ba lintas mu run? Allahu Akbar. Ha? Hangkan na, kailangan na siya in pakusugun natu', in tawbat natu'. Pasal tabiya' ra kuman, na mahang katu'taniyu in wala' nakahinang sa dusa. Kailangan lang pakusugun natu' in tawbat natu', paghinang natu' sa marayaw. Pasal in Allah, apabila amu ini maghinang ka sa marayaw, na tawagun kaniya hadja sa adlaw kiyamat. Hoy, nahinang mu ini 2085, 1985 nahinang mu, na umikak tiyabuk sin Allah in tawbat mu, mapamungun kaniya, "Huun, ya Allah." Huun. Katan niya asubu sin Allah kaymu, apabila tiyabuk in tawbat mu, maghuun kaw. Huun, ya Allah. La ilaha illallah. Na pasal laung sin Allah nagtawbat kaw. Nangayu' kaw kāku' sa kamaapan, na in katan-katan record ini bugit, sud na kaw pa surga'. Allahu Akbar. Matindi in masipit tawbatan, amu ini nakapatay. Yan in kasu pinakamasipit tawbatan. Nakapatay kaw sa bara iman. Masipit. Allahu Akbar. Maskin magbutang pa kaw sa laung ta ini hati niya mamayad. Nambayaran mu na in maas sin miyatay. Blood money. In dusa mu lang nakawa', amu ini pamilya sin. In miyatay yadtu wala' pa. Nagtatagad kaymu duun sa adlaw kiyamat. Wala' pa. Ya. Pagdatung pa adlaw kiyamat, miyatay na kamu karuwa, kawaun niya in liyug mu. Ikaw ba laung niya nakapatay kāku', laung niya huun. Na laung niya kari kaw, magpahukum kita pa Allah. Mayta' laung niya piyatay mu aku. Allahu Akbar. Pagdatung pa Allah, Allah, amu na in nakapatay kāku'. Na laung sin Allah, unu unta? Allahu Akbar. Unu unta? Apabila in nakapatay yadtu nakapagtawbat sa marayaw, ikhlas in pagtawbat niya. Laung sin Allah, atura kunu' in taykud mu yan. Paglingi niya, palasyo a gold. Na laung sin Allah, unu in kabayaan mu yan, atawa mamaus kaw? Uri kaw mamaus, kaymu yan. Ya Allah, di' na aku mamaus yan, di' kabayaan ku. Allahu Akbar. Pasal tiyabuk sin Allah in tawbat sin naka. Taumtuman niyu tu, da. Ya. Yan in situation. Okay. Na, balik kitaniyu sa topic natu'. Unu in topic natu' yan? In agama natu', ayaran natu', sa sobra pa sa pag-ayad sa pagkaun, di' kaw kumaun sa haram, di' kaw kumaun sa panaka, tiyakaw, di' kaw kumaun sa amu ini manga malumi, iyayaran mu in baran mu pasal laung mu magsakit kita. Iyayaran mu in baran mu pasal sin pagkaun. Na laung sin Rasulullah, mas ayari in pag-agama mu. Pasal bukun na siya magkangingi' in baran mu kasambil nyawa mu magkangingi'. Tumtuma niyu, ha. In pagkaun mu sa manga haram, pagkaun mu sa manga bukun marayaw, manga lasun, in magkangingi' lang baran mu. Kaya, na apabila in baran ka magkangingi', ha situation sin dunya lang yan. Di' lang sa dunya. Nagsakratal maut na kaw, pak, miyatay. Naubus na in problema mu sa baran mu. Way na, in sakit, in cancer, in unu run. Way na, di' mu na kananaman. Malaingkan bang ikaw magsakit in pusu' mu, pangatayan mu, magsakit in nyawa mu, duun mu pa kananaman in sakit niya, bisa niya, apabila laung sin malakal maut, guwa' na kaw. Ya ayyatuhan nafs, guwa' na kaw. Duun na tumukan, tumagna' sumakit, in sakit sin nyawa. Kaya, na mika in baran, awn pa kabihan mu parmasi. Pasal buhi' pa kaw. Malaingkan apabila nyawa tumukad duun na sa nagsakratal maut kaw, na hawnu kaw mami sa parmasi. Sambil hiatu ka pa kuburan, awn parmasi sa pa kuburan. Awn kabihan mu, awn matawag mu doktor sa pa kuburan. Tumtuma niyu tuud, ha. Maskin way pa ud, way pa amu ini manga Munkar wa Nakir sa pa kuburan. Amu ini katigidlum lang. Di' mu na kagausan. Tigidlum bitu-bitu. Betul niyu ba? Liyang. Asibitud. Idasuk. Butangan sa dingding amu ini pagpiun sin anak mu, asawa mu, dingding amu ini tibay. Subay laung niya amu ini lahing malaas. Ibutang duun na. Ha? Ubus laung sin anak mu. Migyu laung niya awn lungag. Kumawa' na isab sa lupa ka. Allahu Akbar. Tabunan na sa lupa. Na laung sin Rasul, apabila naubus na magtabun, lumingkud. Lumingkud siya. Laung niya, miyatay aku. In tawag duun, hayatun barzakhiyah. Imin sa hayatun barzakhiyah, di' na makapikil gumuwa' sa pa kuburan. Kami kadihilan sin Allah sa kinabuhi, biya' kinabuhi sa dunya, kumalut ka gumuwa' magbalik madtu pa bay. Mara. Katan-katan manga suysuy yan, amaya nalubu' in pa kuburan niya. Pasal gikuan sin lutaw atawa unu run gimuwa'. In sabab sin pa kuburan nalubu', bukun unu-unu. In inibutang mu digpi, bata'. Nahalu'. Allahu Akbar. Bata' inibutang mu run. 7 days, kiyaun sin anay, nalubu'. Na may nalubu' in kuburan in ama' atawa sin ina'. Kimawa' na sa ustad atawa imam-imam. Nagpiru-piru. Laung niya, kailangan laung niya dihilan sadaka. Da laung sin amu ini manga pamilya, sadaka, sadaka. Na dimihil 5,000, 3,000, kiyasarapan in imam yaun. Baga teknik lang yadtu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Tumtuma niyu, ah. Apabila in miyatay, napatumtum katu' sa marayaw situation, marayaw parasahan niya, in yan da insya Allah. Tupa makita' mu in miyatay mu ka medyo dugaing, kiyutkut sin lutaw atawa naputulan sa u atawa unu run in situation niya, pag-a'udzubillah kaw, kayan hinang sin saytan. Mayta' tu kita' ku siya ama nagburlis, nagpanaw. Na laung sin imam, kailangan laung niya biya' sa Baguio. Na nag-us-us na isab in pamilya ini na may sa Baguio. Nasarapan na isab in imam. Allahu Akbar. May ustad, imam, mayta' si ina' ku yadtu, tiyaginup ku nangglugkad siya. Anglit. Alaw na hiyabdi. Allahu Akbar, ha? Na laung niya kailangan magpakaun. Kiyasarapan na isab. Tumtuman in katan-katan yan atik. Supaya hadja katikan in subilya na. Allahu Akbar. In katan parkala' sin miyatay, tumtuma niyu, ha. Apabila marayaw in taginupu kaniya, pag-alhamdulillah kaw. Pasal ini yan, ini pakita' sin Allah kaymu parasahan niya. Ugaid apabila manga dugaing ka makabugay situation na makita' mu kaniya, naglungkad atawa nagboris, ubat niya, bukun pagka na, "A'udhu billahi minash shaitan." Amu in ubat niya lang. Wayruun bagyu, wayruun pagsanak. Kulung-ulung, ah. Ini style sin manga imam, manga ustadz, manga sindikato, makulung in miskinan. In miskinan, kiyaganapan in kamiskinan niya. Pasal naningkamut in pamilya niya ka pasal borlis. Na di' mu laung niya biyan sa Levi's, na istri magborlis. Allahu Akbar. Tumtuma niyu, ah. Wayruun tabang sa miyatay, a pinaka the best. Yasa ta miyan na duwaa sin pamilya niya. Mas mabarakat pa in duwaa sin anak, duwaa sin asawa, duwaa sin taymanghud, dayn sa duwaa sin imam. Tumtuma niyu tuud. Na mikain kiyawa' mu imam, sindikato. Allahu Akbar. Kiyaganapan in kasu ni ama mu iban sin ina' mu. Mayta' yadtu? Na mika sindikato, imam kiyawa' mu na magduwaa, dungugan niyu lang in pagduwaa niya. Rabbighfirli wa liwalidayya. Na siya in nakaduwaa. Bukun miyatay. Allahu Akbar. Kailangan naman siya kakita' niyu, ah. Amu in danggu kaniyu, kailangan in agama natu', ayaran natu', sabiya, sobra pa sa pag-ayad sa. Apabila bikari natu' kaya na, maluhi kitaniyu katikan. Bukun na diya sindikato in amu ini manga laung ta ini, amu ini unu ba tawag sa magkuwan sa manga siniyan, manga unu ba tawag yan, manga di, manga kaliyaun ba, so makawasin mu, unu ba tawag yan? Mag-scam. Bukun na diya amu ini manga scam, amu ini bihaun ini, maskin ustad, imam mag-scam. Scam ra imam. Allahu Akbar. Biya' tu scam ra imam laung niya. Sina mu yadtu tiyaginup mu, borlis, kailangan niya in. Scam ra imam, scam. Tu. Allahu Akbar. Kailangan na, amu na ini resulta niya, mika maayad kitaniyu sa pag-agama, di' kitaniyu katikan. Pagka mika di' kitaniyu maayad, na isang kindat lang, na laung niya na tiknikan. Allahu Akbar. Turan niyu, ah. Ha? O, manga suysuy kaku', manga adat sin manga Tausug, mika matay kunu'. Allahu Akbar. In katan-katan 12 in anglit. 12 in unu manga kapanyapan. In imam yaun na dihilan, magsabung. Unu ba, di' ba tung sa miyatay, ipahala'? Allahu Akbar. In tawag duun na imam, scammer. Mayta' yadtu? Pasal na scammer kaw, pasal ini kaw ra isab. Way pusin pag-agama niya. Di' mu ayaran in agama mu, way mu hiyati. Na, na-scammer kaw. Tumtuma niyu, ah. Ya. Apabila in pag-agama natu', kari natu' kaayaran, di' natu' kaingatan, ma-scammer ka tuud. Tumtuma natu'. Ya. Bali. Na hambuuk kitaniyu, sa wayruun pinaka-the best in pag-agama niya, pagdaan niya ha agama, panghati niya sa agama, ya sa tabi na, Nabi Muhammad iban manga sahaba. Okay, ah? In baraakal ha ummat niya, na duun, duun siya kumunik. Pasal sure na sure, marayaw in. Ya, hangkan yadtu, pagbayta' sin Rasulullah, dumatung kaniyu laung sin Rasulullah, manga ummat ku, in mahiluhala na in pag-agama. Sambil kamu makapamung kamu sa hawnu na kita makan. Allahu Akbar. Bali laung sin Rasul, ayaw kamu masusa. Apabila umabut in umul niyu sa yan hiluhala, na in-solve niya laung sin Rasul, عليكم بسنتي. Ingatan niyu la, ingati niyu hadja in pag-agama ku, kasunuran niyu. Iban pag-agama sin manga sahaba ku, sururan niyu. Maligtas na kamu sa hiluhala. Laung sin Rasul. Okay, duun mika gumamit pa kamu sa maya, kamu na in kamaasan namu'. Ay, ma-scammer na kaw. Ma-scammer na kaw, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Okay, ha? Bali, biya' diin in pag-ayad natu' sa pag-agama sin manga tau, ha manga marayaw pag-agama niya. Duwa. Duwa ka parkala' lang in ma-preserve mu laung sin Milikan, ma-preserve mu in pag-agama sin manga tau yadtu, ha manga marayaw. Kaya, apabila malawa' kaymu in duwa ini, wala' mu na-preserve kiyaayaran in pag-agama sin manga sahaba. Wala'. Nahulug kaw sa scammer atawa biya' kahantang, biya' pagkaun, kiyalamuran, malumi' in pagkaun. Okay, ha? One. Okay, ha? Hangkan na, وللسنة على المسلمين حقوق. In pamalabay sin pag-agama sin Nabi Muhammad. Pasal in sunnat, in meaning sin sunnat, pamalabay sin pag-agama sin Nabi Muhammad laung niya sunnat. Kaya, hangkan na in tawag, may jamaa Ahlus Sunnah wal, kaya, Ahlus Sunnah wal Jamaa. In manga tau miyamakan sa pag-agama sin propeta iban manga sahaba. In tawag kanila, Ahlus Sunnah wal, unu in meaning niya? Sila yan in manga grupu imurul sa pag-agama sin propeta, iban nahambuuk sila duun. Nahambuuk. Amu in meaning sin Ahlus Sunnah wal? Teman-teman, di ba? Na, supaya ma-preserve, mapanatili natin yung pag-agama the best, na duwa hinangun natu'. Duwa lang. Ika-number one, أن يعظموها ويتمسكوا بها وينشروها بين الناس. Number one, kailangan respetuhan natu' in agama sin Nabi Muhammad. Dihilan natu' halaga. أن يعظموها. Dihilan natu' halaga in pag-agama sin Nabi Muhammad. ويتمسكوا بها. Iban, bugbugan natu'. Bugbugan natu', sabil kutkutun natu'. Kaya, iban, وينشرونها بين الناس. Isaplag natu', isaplag natu'. Isaplag sa pamilya natu', isaplag sa amu ini manga masuuk katu'taniyu. In biya' ini pag-agama sin Nabi Muhammad. Kaya, amu yadtu in pag-preserve sa agama ni Muhammad. Di' pwede ikaw lang. Di' pwede. Ikaw mu na preserve. Pasaran mu in paligid mu, wala' kimugdan. Di' pwede. Hati niya, in meaning niya, magsalita kaw. Kailangan magsalita kaw, maghindu' kaw ha parkala'. Ha, pamilya mu, ha lawm sin bay mu, uli na kaw makakay ha guwa sin bay mu, bay mu lang. Laung mu biya' ini pag-agama sin Nabi Muhammad. Kaya, yan in kailangan tuud, supaya ma-preserve natu' in pag-agama sin. Kaya, أن يعظموها, in meaning niya, i-care natin, i-care. Parihalaun, halagaan natu'. ويتمسكوا بها, iban, bugbugan natu'. Allahu Akbar. Di' pwede mutas kitaniyu duun. Ikatulu, أن ينشروها بين الناس. Kailangan, di' kitaniyu magkuntintu sa kitaniyu lang. Kailangan ipahati mu sa anak mu, bana mu, atawa manga, amu ini manga barkada mu, in pag-agama sin Muhammad biya' ini. Okay, ah? Kaw na tu, ah. Di' natu' panganu, may si ustad lang, di', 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 di'. Ikaw, ikaingatan mu mabuntul, supaya kaw maligtas sa naraka, ihindu mu sa manga masuuk kaymu. Ya, pasal matampal tuud in bichara sin Allah, والعصر إن الإنسان لفي, la, katan tau ha dunya laung sin Allah, naraka. Laung niya, والعصر إن الإنسان لفي, naraka. Yasa tabi laung sin Allah, ari makanaraka upat. آمنوا, nanuntut siya. وعملوا الصالحات, hinang niya in kaingatan niya mabuntul, hinang niya. وتواصوا, nangublit. Anak niya atawa taymanghud niya, "Uy, biya' ini pag-agama mabuntul, ah." Sabi laung niya, "وتواصوا بالحق." Upat, "وتواصوا بالصبر." Kailangan magpayu kaw. Masabar kitaniyu, laung niya, magsabar kitaniyu. Kaw basta mag-agama kaw sa mabuntul, mataud in hangin. Ya, yan in parkala' niya. Kaya, hangkan apabila matay na kitaniyu, kasumud na pa surga', kamakasug kitaniyu pa surga', sibung kitaniyu sin manga malaikat. Adlaw-adlaw, sibung kita sin malaikat sa lawang. Unu in bichara sin malaikat? سلام عليكم. Salam kaniyu, ana makasurga'. بما صبرتم. Amuna in laung sin manga malaikat, sabab nagsabar kamu duun sa dunya. سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. Way na laung sin manga malaikat pinakadibay sa paghulaan ha yawmal qiyamah, yadtu na surga'. فنعم عقبى الدار. Way na pinakamasannyang, pinakamasarap ha paghulaan laung sin malaikat ha ulihan sin dunya, yadtu na laung sin surga', di' mu na kailangan in mag-usaha kaw. Tumtuman niyu tuud. Di' na kailangan mag-usaha. Di' na kailangan matug. Di' na kailangan maghinang sabay kaw na bay mu. Allahu Akbar. Di' na kailangan mamalingki kaw. Di' na, di', Allahu Akbar. Di' na. Di' na kailangan magbayad kaw sa ilaw atawa. Di' na. Allahu Akbar. Di' na kailangan in ubat sa tuhud, ubat sa rayuma, ubat sa, di' na, Allahu Akbar. Bawal laung sin Allah in sakit sa surga', bawal. Bawal in sakit, bawal in kalaas, bawal in kapangit. Bawal in pangit sa surga', puros guwapa. Allahu Akbar. Tumtuman niyu tuud, ha. Kaya, hangkan in surga', ha lawang pa, bawal in pangit. Allahu Akbar. Mayta' yadtu tuwan? Pasal, apabila makauntas na kaw sa titayan, hati niya lawang sin surga' na kumisuran mu, na awn duun area apagpayguan na magpika sa unu in dagpus mu. Wala' ri sa dunya ang manga artista. Laung mu, "Ya Allah, amu ini kabayaan ku." Allahu Akbar. In katingilung niya, mata niya. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Amu ini sabab niya pasal, in katan pa surga', ba'gu sumud pa surga', pindahan in dagpus niya. Allahu Akbar. In manga dagpus taniyu ini bihaun ini, di' makasud pa surga'. Allahu Akbar. Malaingkan, apabila marayaw in pagsujud mu, marayaw in pag-amal mu, na laung sin Allah, igun in dagpus mu yan na di' makasurga'. Sambihan sa dagpus sa makasurga'. Allahu Akbar. Wala'. In manga artista yan na matay na kita makatug kanila. Wala' yan. Way nakakalingki, wala'. Allahu Akbar. Kaya, yan in surga' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Number two. Number two, kailangan supaya ma-preserve natu' in agama mabuntul. Agama sin Nabi Muhammad. أن يحموها من البدع والمبتدع. Kailangan magtabang-tiyabangi kitaniyu, sa di' kasuran in pag-agama natu' sa pag-agama sin sindikato, scammer. Tabang-tabang kitaniyu. Allahu Akbar. So, upama awn magpasud sa scammer, break muna. Ya, magtabang-tabang, upama ha bay mu. In diya mu yan, ustad, pag-agama di' wala' kimugdan. Kailangan kada isa katu' mag-aksyon. Amu yadtu in ma-preserve natu' in pag-agama sin Nabi Muhammad. Bika mag-uyum kaw, di' na kaw maghibuk, unu, makapasuk. Makapasuk. Allahu Akbar. Kailangan ipakita natu' pa Allah in mag-react kitaniyu apabila awn mag-agama sa wala' kimugdan. Kailangan, labi-labi daw, mika ha lawm sin bay mu. Allahu Akbar. Lawm sin bay mu, lawm sin masjid mu. Kailangan mag-react kaw. Pasal mayta', manglarak sa agama sin Nabi Muhammad yan. Na ikaw, in iyagaran mu agama sin Nabi Muhammad. Ubus, mutugut ka sa larakun. Allah. Di' pwede. Kaya, Allahu Akbar. Ha? Na may ustad, mataud man sila. Di' kami makakaya. Na, pagpikil na isab kaw, mika. Di' kaw makakaya na sarili, pamilya mu lang i-save mu. Pamilya mu lang i-ayari. Ka dumatung sa akhirul zaman, In kaya mu lang hinduan, kaya mu lang pinturuun pamilya mu. Apabila maghindu' pa kaw sa dugaing, patay. Dumatung sa akhirul zaman, in pagda'wa mu sa marayaw, tuput lang sa baran mu iban asawa, iban pamilya mu. Gumuwa' pa kaw sa bay, pakpak miyatay. Allahu Akbar. Dumatung, dumatung. Ya, hangkan na, ha lugay sin yari pa kitaniyu sa maluag, na magsama-sama kitaniyu ayaran natu' in pag-agama sin Nabi Muhammad, pasal mayta' yadtu, mayta' laung niya istiri hadja, agama sin Nabi Muhammad, agama sin manga sahaba. May hoy, katuk. Pasal sila in nag-agama sa pure. Sila in nag-agama sa mabuntul. Allahu Akbar. Tawagan niyu sa katuk, laung mu katuk. Allahu Akbar. Tumtuma niyu, ah. Mayta' yadtu? Balikan ku. Pasal in topic agama, in liyalawag natu' duun, parsababan sin kasurga'. O di' kaw makapag-agama sa korek, parsababan na narka'. Kulang. Tumtuma niyu, ah. Duun nakasalalay in surga' iban narka' sa pag-agama. Duun nakasalalay. Allahu Akbar. Ha? Na biya' da isab may high blood, diabetic. Hawnu nakasalalay? Ay, mabanu sin pagkaun mu. Allahu Akbar. Mataud in pagkaun mu sa sukal atawa unu-unu, in resulta niya, sabab ang ma-diabetic kaw. High blood, mataud in pagkaun mu sa kanding iban sapi'. Okay, mika arrangement. Allahu Akbar. Arrangement na. Umiyagad kaw sa arrangement sa pagkaun sa katan yan, wayruun diabetic, wayruun. Wala', wala'. Pasal miyagad kaw sa. Na biya' yadtu da isab in pag-agama. Upama in pag-agama ka miyagad kaw sa arrangement, masipit kaw makanaraka, masipit. Masipit kaw makanaraka. Ka, in maluag makasurga' kaw. Ugaid mika mag-agama kaw sa wala' miyagad sa aturan. Scam, sindikato, tagari na in naraka in magtawag kaymu kari kaw. Yan in shortcut niya, manga kataw-taymanghuran. Ha? Na amuna in purpose natu' bihaun sa biya' ini pag-seminar natu' kada Ahad, supaya kitaniyu makabatuk sa pag-agama, ihdinas siratal mustaqim. Pasal kada adlaw, kada kitaniyu lima na waktu, upat karakat ini duwaa natu'. Tūng karakat magrib, ini duwaa natu' na isab. Subu na isab duwang karakat, ini duwaa, ihdinas siratal mustaqim, ya Allah. Dihili aku sa pag-agama mabuntul, ya Allah. Allahu Akbar. Duwaa. Hangkan na, kailangan tuud sa manusiya', pag-ubus niya magsalam, supaya kaw kalasahan tuud sin Allah. Hati niya, pasal in sambahayang yaun, di' pa tuud yan makaig sa dusa. Pagka mikaganapan mu sa, Subhanallah, Alhamdulillah, 33, 33, Allahu Akbar, 99. Ganapan mu na isab sa, La ilaha illallah, wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd. Ganap niya 100, na laung sin Rasul, maskin biya' taud sin bula-bula sin dagat in dusa mu, mairis. Maskin amu ini biya' taud sin buhangin sa dunya, in dusa mu. Mairis. Sabutun mu lang sa ulihan sin pagsalam mu in Subhanallah 33. Alhamdulillah 33. Allahu Akbar 33. Ganapan mu 100, La ilaha illallah wahdahu la sharika lah. 100, ah. Laung sin Rasul, maskin nahipu' in dusa mu, in taud sin dusa mu, biya' taud sin bula-bula atawa biya' taud sin buhangin. Pag-ubus mu, laung sin Allah, erase. Uy na. Yadtu, ah. Awn na isab style pagtasbih. Subhanallah, 33. Alhamdulillah, 33. Allahu Akbar, 34. Pwede, Allahu Akbar. Pwede. Hati niya, 100 katan. Hati niya, way na in Allahu Akbar, la ilaha illallah. Way na. Hati niya, in Subhanallah, 33. In Alhamdulillah, 33. In Allahu Akbar, 30. Na pila? Awn na isab ikatulu style. 25, Subhanallah. 25, Alhamdulillah. 25, Allahu Akbar. 25, La ilaha illallah. وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Pwede katan yan. Malaingkan in the best, 33 in Subhanallah, 33 in Alhamdulillah, 33 in Allahu Akbar. 100, La ilaha illallah. Amu yadtu in ubus yadtu. Malaingkan awn kabakan niyu manga nagtasbih, laung niya in Allahu Akbar, 34. Ay, naku, mag-amal, pwede na isab. Bukun scammer, kura-kura. O, dali na. Na laung niya, ikakula, dugaing. May, biyarin. 25 in Subhanallah, 25 in Alhamdulillah, 25 in Allahu Akbar, 25 in La ilaha illallah. Ayaw mu pa manga scammer kaw dalil. Break the isab, okay? Balik, balikan ku in ubus yadtu. 33, 33, 33. Hambuuk in La ilaha illallah. Kailangan na. Di' natu' yan ibin, pasal makapapasa dusa, hadis sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kaya, kailangan tuud in kada isa katu'niyu, balikan ku, si ustad, si ulama, si subilian, wayruun, way dusa niya ha dunya. Magdusa lang. Pasal in laung sin Rasul, كل بني آدم خطاء. Katan-katan tuud ni Adam magdusa. Way lintas. وخير الخطاء التوابون. Malaingkan laung sin Rasul in pinakamarayaw ha magdusa, mangumpisal magtuy pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Hati niya in pagdusa, di' makasusa. Pasal tabiat sin, in makasusa o di' magtawbat. Mami di' makasusa. Di' mangayu. In Allah Subhanahu wa Ta'ala maluag. Kada kaw magdusa, "Ya Allah, nagdusa aku." Na, sunud simana nagdusa na isab balik. Pasal manusiya' kita, unu yadtu di' ta makontrol in sarili ta. Nagdusa na isab, "Ya Allah, nagdusa na isab aku, ya Allah, way ku nakontrol sarili ku." Laung sin Allah, "Ampun." Na, sunud bulan, nagdusa na isab. Duwa. Kailangan lang duwaa pa sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pangayu' kaw sa tawbat. Pasal in Allah Subhanahu wa Ta'ala, makug, makuyag sa tau tagadusa, magtawag kaniya. Makug, makuyag in Allah Subhanahu. Endu' laung niya sa ipun ku yaun, kiyatumtuman niya in awn tagdapu kaniya. Allahu Akbar. In pinakamangya tau, magdusa, magdusa, di' mangayu'. Allahu Akbar. Okay, ha? Yan. وصلى الله على خير خلقه وسلم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.